Kureba nkibuka umunsi usezera papa, amagambo yambwiye atuza ndeberera umwana. Ndakureba nkibuka mu maso ha mama, adashaka kukurekura, atakana kanjye yo niba humure, kuko nasezeranye imbere y'Imana ko nzagukunda kurusha uko wikunda yo. Niba wibaza niba nzagukunda karamata, ntakizakundutira, uzahora uri my vale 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 valentine time, vale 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 valentine. Nzagukunda karamata, ntakizakundutira, uzahora uri my vale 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 valentine time, vale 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 valentine. Ndahize amatama yawe atazashoka amarira, nibinaba azabara ibyishimo. Oh na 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 na, yeah. Na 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 na, yeah. Ntugire ubwoba kukubabaza, oya, igihe usetse umutima urantoroka, yeah. Kuva uyu munsi sezeranye imbere y'Imana ko nzagukunda kurusha uko wikunda yo. Niba wibaza niba nzagukunda karamata, ntakizakundutira, uzahora uri my vale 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 valentine time, vale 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 valentine. Nzagukunda karamata, ntakizakundutira, uzahora uri my vale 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 valentine time, vale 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 valentine. Nzagukunda ntacyo umpaye, nzagukunda ukuri, oh yeah. Nzagukundira abana, nzagukunda karamata, ntakizakundutira, uzahora uri my vale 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 valentine, vale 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 valentine. Nzagukunda karamata, ntakizakundutira, uzahora uri my vale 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 valentine time, vale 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 valentine, vale. Turi hano databuja kuri no koraniro dukoranye databuja kubw'urubanza rw'umwana wacu. Data waravuze yuko aho babiri batatu bakoraniye nawe ari uzoburi, ndetse turarenze batatu Mana, turazi neza yuko uri kumwe natwe. Ibikorwa byose bigiye gukoreka hano hantu Mwami wihezagire Mana, imigabo yose y'umwiza, imigabo yose y'umwansi turayitaramuje mu izina rya Yesu Kristo. Turasabye presence yawe kubana natwe Mwami, ibikorwa byose biza gukoreka hano hantu yerekane neza yuko uri kumwe natwe Yesu, uzobukoze. Natwe turi hano twizera yuko Mana abana bawe aho bakoraniye bose Mwami, atakintu na kimwe cyakorekera Mana batabaje kuguhamagara ngo ube hagati yabo, hanyuma wikorere nk'Imana. Natwe turaguhamagaye kugira ngo ibikorwa byose biza kubera hano databuja ubihezagire, ndetse amajambo yose aza kuvugirwa hano hantu Mwami, abantu bavuge bahuza kugezaho urubanza tuzafuheranyiriza. Byose tubise maboko yawe, twizeye yuko Yesu uza kubana natwe, biciye mu izina ryawe ryera. Amen. Utekane umuryango twese. Yego nkuko
umuntu mukuru wo mu rugo abishikirije rero koko mu mibereho imikorere yacu y'isi yose uko byaba twaba turiko turahura umuryango inshuti ababanyi abagenzi kugira ngo twirimbure muri ibi cyangwa biriya rero nari hariya ku mucango nari ku mugenzi nasaba Imana ariko kuko nabonye abantu ahantu bakoraniye hirya y'undi musozi w'Amataro hanyuma nakerekwe barabiteye inkuru na Semana benzange ariko nkabona uwo mugwi uwo mutumba amabwirirana kandi nkabona ahantu bisanzwe bishajije reka n'ubu nagiye mbona n'ishishiro nabwiza Imana nti mbona ari abantu bakoraniye hariya hirya abo bamenye aho nyine niho nkivuga uko nagiye mbona anaza yiruka akanagara avuga ati ahezagurika n'impongo yabuze aho bishoboka kugira ngo inywe amazi mwana muta aho abantu baje batura irembo kandi n'amayamara naho umwego ntibikora urabyumva aterega baje bashishiriye rero sinatuze kikavuga Semana amubwira ntimuga ngo mberekeze urumva ko abashyitsi batumbereyeyo Semana arankundira turazanana kuko ibyo by'umwana najya mbarira n'ibyo nasanze ariko rero abashyitsi bahire kugira ngo tubakire muri icyo kibanza ngubwe neza nk'uko umwana mukuru yabikoze neza abakiriye yabikoze nk'uko yarezwe ariko mwamara kumva ko mutujije kuko bamwe twabamenye nta teka nta bwoba natwe turatuje kuko benshi twabamenye rero muze guhava mufite ijambo turazi ko ishishiro ijambo mwumvemo yumva neza hanyuma muze gufata kandi mushyize ijambo neza kugira ngo tugira amahoro n'ubumwe mu muryango mfashe kano kanya kugira ngo mbanze shime ko twaje tugana uno muryango ukuri ntitwiyenze ko twiyegeranije nk'uko babivuze turindirana hanyuma tumaze kumenya turegera imbere tunarondora twakira kandi twakira neza nagira rero nyakubahwa Mutama uje kudushikiriza akajambo nakubwiye ko by'ukuri twaje tuje ahantu tuzi neza umuryango ugizwe n'abagabo b'ijunja n'ijambo umuryango tuzi rero ikitugenza tugenzwa n'urukundo tugenzwa n'ubumwe
ariko abamuturira ubwo bumwe butugenza ni ukwasaba umugeni ni uko tugira amahoro. abajyango basangwa bumvise ikigenza izo nshuti abagenzi n'ubumvise ijambo yaje rikurikira ishishiro ntabwo nyiritungira irembo. nuko rero muti nyamara twebwe twaje tuzi bituroye, twaje tuzi ko tutubereye umugabo w'ijoro n'ijambo n'ibyo mwihenze n'iteka n'itekane. muti ikitugenza sikindi, ikitugenza tugenza n'amahoro, tugenza n'ubumwe, tikirushirizaho kitugenza twaje gusaba umugeni. abatabizi inshuti b'abana bagenzi, abatabizi uyu muryango koko nk'uko babivuze ni umuryango tuzinanye, umuryango usanzwe tugenderanira, umuryango mbese ariho byinshi bihurira ko bamwe hari igihe tujya kurira benshi babo nabo iyo hageze yuko mutasubira bakaza kuri iwacu konyine niko byama, niko tumenyereye, nibwo rukundo ruturanga, nibwo bumwe buturanga. Ibyo byari bisanzwe bihari, ubwo bumwe bwari busanzwe buhari nuko tubivuze kandi tugenderanira. nanone umutama adushiriza ijambo nk'akuyo yarigeze kuza atumbera irembo ambwira ati mugenzi umunsi w'izina tuza kugendera, nari nzi yuko byabindi twaba tugenderana tugasangira tukaramukanya, ariko uyu munsi wumva nabaye nk'utungwa gato kuko nabonye azananye abantu benshi beza bashajije batekanye bishishiye. nari nzi ko bya bindi tumenyereye, mutama wanjye na jewe abwira ati je n'umuryango tuzoza ubeshi, tuzoza aho iwanyu niyo tuzorimira akabara amahoro, natwe tukamubwira tuti ku mutasho tuzorimira iwanyu akabara amahoro. rero uyu munsi ati oya tube mu byo guhana ikivi, ariko uyu munsi naje ntubereye mu kugira ngo nze gusaba umugeni. Nonega mugenzi koko umugeni dusaba kunzi ko mfise abageni benshi hano, ubwo ubuzi inshuti zawe zazi imiryango yacu ko dufise abageni bakaranga, abageni barezwe, abageni b'iteka. tomora kugira ngo usaba umugeni koko tumve ko usabye turaje gusaba ikivi cyo ku beshi canke ikivi cyo ku gatasi, usabe tugusabishe murakoranye, tumve ko abajyango bafasha kugira ngo uyu mugeni wongera tumugorose. reka neza kuko kugira ngo dutomuke neza tugire amahoro.
barasaba mumaze mu mukomera amashyi kuko ameze neza. Agize ati tomowe, agize ati turi turaba. Reka Mutama nabonye ko Mutama ahumuye. Reka ndakubwiza ukuri, ndakubwire kitugenza neza. Wagize uti umwaka uyu twarahuye, twarayaze, ariko uno munsi wabonye umenga nahinduye. Hanyuma usozeye ugira uti tomowe, abageni dufise benshi, reka turabizi ko mufise benshi, turazi ko musabwa, turabizi, ariko twaragendereje murazi ko iwacu dufise abo mwigendereza benshi. Twaramenye ko Mutama ari hano yagiye ubuntu bwo kwitwa izina ryiza rya Nkurunziza Ramazani. Yari umuntu w'ijunja n'ijambo, udusabwa koko, umubyeyi. Hanyuma imbere yo kubegera twarabajije ko ariko hari icyabidutumye ni uko dufise umusore. Uwo musore amaze iminsi yahinduye ingendo yari afise usanga yahindutse, agataha ijoro twamubaza iyo yari kumwe n'umugenzi cyangwa abagenzi, kuko tuzi ko abasore bateramira mu kirabo agateba ugatubwira ko afise umugenzi. Mugabo iyo ngendo ukabona ko umenya umuntu arwaye ikintu. Erega urazi ko ubuhinga bwateye imbere, twagiye dusanga urazi yuko abantu bafite amatelefone, iyo uhamagaye umuntu urashobora kubona ifoto yiwe, ariko wowe umuhamagaye wabonye ifoto y'umwigeme mwiza cyane. Tukibaza tuti mbega wa muntu byagenze gute? Igihe twibajije ngo urazi ko byenze ibyihiganwa ry'abakobwa beza rya Miss Burundi n'ibindi, tukibaza ngo yarabuze icyaha. Ariko twahindira bwaca tugasanga ni wa wundi nyene, ariko yahinduye umunsi. Bwaca kabiri akaba wa wundi nyene, ariko yahinduye umunsi. Ugeze mu cyumba cy'uyu musore nawe usanga amafoto n'ibyandiko byinshi ku ruhome. Niho rero twabajije benshi mu bazi bene izo ndwara batubwiye ngo baradidamuwe, indwara y'urukundo. Niho rero bagira tuti uyu mwigeme atuma umusore wacu arwara indwara nk'iyo, ngira ngo iwabo niho baduha umuti wo kuvura uyu musore, kuko uyu musore n'umusoro. Niho rero twaza twagana, kuko uyu mwigeme mwiza twari dusanga asa na se, kuko se twari tumuzi, kuko nabivuze yari umugabo w'ijunja n'ijambo, usabwa, umuntu atanga atitangira itanga, agaba agaharuye abantu amano. Iyo twagize tuti nk'uko yagiriye abandi, reka natwe tumwegere. Gusaba turabizi, kuko twarasabye kandi twarasabye, turazi yuko iyo umuntu asaba aricisha bugufi, aremera yuko asaba amusumba. Muricara mukaturuta, mugahaguruka mukaturuta, nicyo gituma twicishije bugufi tubegera kugira ngo tugire nk'abandi. Mwemere tubabere abasuku, mudutume kuvoma, mudutume gusenya, mudutume gusobanya, ariko iyo ndwara y'uwo musore wacu ishobora gukira, tugira amahoro.
burya uko twabivuze twaje dutumereye tuzi twaje dutumereye umuryango tuzi kandi twaje turasavye ubusabye bwacu aho buhagaze twaje dusaba umugeni tukaba dusaba umugeni umusore wacu ahinduye rero ibyo twumvise ari ingendo mbi twumvise ko ari ingendo zatumwe n'indwara iraho atari indwara ziraho muti rero kugira mwavuze muti yacanye umuriro nticane urazimata birumvikana indwara zitandukanye n'indwara yo yakwiziziye shaka kumenyere inkwi zitwa imitinwa inkwi zitwa imigenge inkwi zitwa amashanga ibyaka biba bizimata iki rero urenzi ntazi gusaba ariko nizeye ko utaje wisabira nk'uko wabivuze ese urabara umusore ukamugaragaza hano kugira ngo inshuti n'abanyarwanda bakoraniye hano kugira ngo mubone mwaje gusabira avuze ko mwagize amatohoza twebwe bijyanye n'abandi matohoza kugira tuce tuja mu buno nyene kiriraho rero tabaye dushikize hano tuce tubwirwa ko tugira amatohoza kugira tubaze inshuti imiryango tubaze ba ase wabo tubaze ba nyinasenge tubaze ba nyinarume tubaze ba nyinabo tubaze ba babyara we kugira ngo twumve koko twatanzitizi ziriho kugira ngo tugirwe ko kugira ngo dushike ku ijambo naje murondera reka rero tugezaho mu bw'ibyo twasabye tugezaho reka nimwongere amashyi numva ari make ni ukuri reka y'ukuri gihari agize ati uwo musore atarwaye korona ariko arwaye indwara y'urukundo buri tumugaragaza kandi mwumvise ko bari batwiteguye burya nimwaraba neza muraza kubona umwigeme yambaye ibidasa n'iby'abandi kuko nawe nyine ari yiteguye yari azi yuko tuhava tuzi burya basabira ko rero umusore wacu ni umusore yubaha bose ni umusore afise indero runtu ndero ndundi ni umusore atazi kwitera imbere mbere kubera ko kagwaye yaragwaye ni umuntu aguma agegeye n'aha twazananye mugabo yinegeje ndagira nsabe bamutere intege ashobore guhaguruka aze hano bamubone yumve yuko biragenda neza indwara yagira yikire kuko umuti uri hafi kuboneka urabona ko inkumi ziriko ziramuraba ubu turondera umwe gusa n'ururende ariko turafise iyindi misore nabo nyene uzofiti ngaho rero mutana umusore nguyo muramubona kandi ko mwari mumaze kumubona kuko yateramira iwanyu kandi yateramira mu muryango bisoneye umuryango twose twubaha umuryango twemera nagira rero sabe muvyeyi munsabishe
nukuri nimusabishe sabisho turabifise twabigendanye murazi ko mu minsi yahera nari nabagendera mu kinyana zibiri rero nyuma y'indabona twese ni ukuri turiteguye dusabishe kugira ngo natwe dushobore kwiyambika umutamana hanyuma umusore wacu akire imiryango yunga ubumwe tugire amahoro n'ubumwe mu muryango uyu mutama sanzwe tuziranye turi tugenderanira sanzwe duhari ibivi iyo hageze agatasi cyane iyo hageze ko duhana n'ibindi byose n'inyimbo tuba twavanye ku mbeshi rero urenze ati icyo nasabye nacyo shikije ati umusore wanjye nguyu ko umwe yarambujije amahoro wa musore ati kandi burya umusaza w'umuzi ati reka burya yahora agendera hajya mu bicungararo reka hari abahora baza bakinjakinja hanyuma nkabaza abana tibe bajya bakinjakinja bajya burira urukuta aho hari umwana yigeze kumbwira akaba atereka muzehe hajya ati bajya bakinjakinja ati hajya bakinjakinja neza ati amatwi asubira ati hariho inkuru nziza izoba bidushikiye rero nk'umutama nk'umuregwa nk'umutungo ariramira ariko uyu munsi urumva ko ugiye kugaragara reba sinkibona mutigana muzi rego yika nabibirishije ariko urumva umutima ugera hamwe none umurenzi umusore bakubwiye ko nakubwiye ko ufise abageni benshi hari abari mu mashuri hari abari muri stage hariho abariko bariga kaminuza hariho abaminuje baraminura abo bose n'abageni gusa dufise hano nabona umuryango wamavuganye natekera ishishiro ntuhave ujya kunsuka mana umbwire umuriro tugiye gusaba uwariwe kugira ngo ntituhave bihuha ego murabe mukemukane mubaze naho waba usanga tuja kwa Nsabimana cyangwa kwa Ruzoviyo nabo nyine hariho abageni aho usanga yabahurishije koko umugeni mutomorere wariwo kugira ngo turabe abageni bacu uwo mwaje gusaba tugira amahoro mukozi mutangaro reka nivyo ndabona ko ugeze mu zabukuru hari igihe bishika tumwe tukatwibagira ariko kumburira nzokaba ndakwibutsa wagize uti mu bashitsi batugendeye hari abunzi kuko twasangiye ikivi
atari gake nanjye nagize nti nk'uko mubivuga nibyo biraboneka ko mari natwiteguye ni umuyaga musigara cyicara usanga twahaye twarayubahirije namwe mukaba mwarayubahirije ariko mwasubiriye muti hari imisore duhora tubona igogo urukuta tutereka twe tuyahe udahora urukuta ahora aca mu irembo kuko amarembo yayo yaba yuguruye kandi igihe twayaga twarahuje umutima n'inama twayaze duhuza rero by'ukuri Mutama muri abo bageni benshi mufise bagize muti bamwe baracari mu mashuri ukuri niho turondera tuje kuraba tuje gusaba aracari mu ishuri erega igihugu n'abakuze babandanya biga babandanya bakoresha ubwenge uyu hari uwundi mugenzi twari dufise nawe ari mu nzira nawe uyu ariko aki bajya bose baracaca mu ishuri noneho umusore wacu umusonga nawe nyine yabenze benshi kuko hari benshi bamurondeye ariko yababenze kuko amashuri batayanyura mu mazi arakunda abo babandanya bakoresha ubwenge noneho muri abo mufise babandanya bakoresha ubwenge twebwisha kimwe kandi nk'uko nabibabwiye twebwe tujya twicishije bugufi kugira ngo umwana wacu ashobore kuronka umuntu ashobore gukira kandi turazi yuko namwe mufise umutima w'urukundo niwo mwamanye niryo ragi mwasigiwe na Mutama Nkuza Ramazani rero nkagira nti nimurabe muri abo bageni mufise hariho umwe ashajije rwose yiteguye kuko yarose mesaje ya mugenzi we amubwira ati turi mu nzira kandi tugira dushike abandi nabo barabasangwa ntangora murafise aho mutuma nibatume baje kubarabira kuko ndazi neza ko atari kure araho hafi nyine kuko nawe igitima kimugira gi nuko rero tugire amahoro Mutama nagize ni twebwe turazi gusaba kuko twarasabye kandi twasabye kenshi kandi ukugaba twaragabye kandi twagabye kenshi ntabwo turazi ko ari uko nimudusabishe Mutama hari ibicari ku mutima cururuke kugira ngo ibishengero byose yaje bimerekeje kugira ngo dushobore gusaba nabo babone yuko twegereye wa muryango nyine basanzwe bazi ko ari umuryango w'ijunja n'ijambo umuryango utegereza mu ijambo kuko isanga bari muri bizi tugira amahoro umusore mukuru noneho araduduriye ati ntiyabigaye barumbira ntiyabigaye barumbira mbese wowe uba bigaye nini abigaye kari ari kamwe nawe kiganire ibyo nyine byemeye ko ndavuga jewe ibyo gukoropa sinabimenya kandi urabona ko nize hanze kandi igihe nagenda hanze wampaye bije yo gukoresha abakozi abakonsiyeje n'abandi bose rero bakamutwara biratugora ubivuge neza nanjye unyibuke mze ndiko ndaba hasi ndaba hasi vrema bakubwire neza nabivuze ngiye kungora ndumva ntanzwe epfo ntanzwe ruguru none kangenzi ngo ni abigaye navuze ni bigayeri
yego Abigail n'umugeni ko narisigaranye kamwe kandi urabona ko kwegereza si umusaza gusa usigaye ndi umutungwa ariko Abigail umuhungu yadukanye ntacyo kubera yapfukuye nta kundi Abigail arahari umugeni koko nk'uko babyumvise Abigail ari mu mashuri akanonosora akasesangura niba ari umugeni Abigail numvise ko mwakomeye amashyi natahuye ko ugaragaje ko Abigail niwe umugeni ndondera ariko munkundire ko umwana n'umuryango akanya gato ko ababyeyi ko dusanganywe usanga harimo ibizira tutazi na rimwe inzitizi ziri hagati y'imiryango yacu umwebwe na twebwe reka twabivuze tuti burya duca tubwira abatubazi kwibiraho bino nyine kugira ngo tumenye tubaze bayinasebe bayinarume ase wabo bayinabo bose tubabaze kugira ngo twumve uko tubakomeze kamuha akanya gatoya kugira ngo ndaze muzumurikira ubuzima sinozimira nawoba mu mwijima nami ntiwigera undekura ibihusi n'imiyaga ntibibasha kubihindura bishoboye byose niwo muco umurikira ubuzima sinozimira nawoba mu mwijima nami ntiwigera undekura ibihusi n'imiyaga ntibibasha kubihindura bishoboye umuryango uhagije amahirwe inabo se wabo bose bambwira bati ntibibe mu kajende ti umuryango mwiza uwiteka ti agabire nta nzitizi abajyana mwakoze kurya nabaraga umutamu na rwova imbushagirika ntasanga navuze ibitari rero urenze wabivuze kugira ngo nagushimire ko watubereye irembo ugaheba bya bindi twari dusanganyemo byo guhanika ivi ariko ukavuga uti ngaragaza ubumwe n'urukundo mu miryango yacu uti ntiyanjye gusaba umugeni rero saba kuko usabe tugusabishe hanyuma umugeni waje urondera abajyango nk'uko wabinkundiye wabinyemereye tumukuramire tugakwijambo umubyeyi uko bakubwiye niko nagusanze nuko utitangira itama umugabo muriza n'ijambo kugira ngo wubahwe nk'uko nabivuze nti inyana zibiri nari nazirungitse ariko uno munsi icyuhiro nakizanye icyuhiro nakizanye reka mvuge ko akizanye mutama
inyana mwazibonye icyubahiro mwakibonye kandi ni ibintu bishimishije ubu turiko tuja mu gihe cyiza umuryango ugiye kuba umwe ariko rero turakeneye ko dutwereka wa mukobwa wa mwigeme akiri bato kugira ngo icyari ku mutima cyururuke nuko ntitujya amahoro rero bamurenzi ndashimiye ko yiteye iteka gateye iteka umuryango rero umuryango ukoranye hano inshuti abana mwese muri hano mufashe tudutabire umugeni yaje aje gusaba umugeni wadusigaranye kigali mufashe tubakunze ubwatsi kugira ngo inshuti abajyango abagenzi bose bamenye yuko umugeni twamugabye mufashe ku bwatsi tubakunze ubwatsi rero ibisigaye mu mezi nk'uko twaba rero sabe abajyango gusasire neza tuzimane bagendanye babonye batumera neza nta uri kwararwara uwundi nta uri kwaramena ikirahuri nta uri kwaravuna umukenge batumera neza reka rero tubazimane koko kugira ngo muze mugende tuvuga neza muze mugende muvuga muti tuvuye kwa Mutama twaragabanye kandi yaratugabiye atitangiye itama yaje kuduharura amano reka rero dusabe akumbere bazibane n'abashyitsi bagendanye kugira ngo dushobore kwishima twese twishimitse ariko nubwo mutaziyoboka hariho icyo tunotewe gusoma ni ukuri turabinginze mubanze mutwereke uwo mwigeme kugira ngo dushe kwitazi kugira ngo tumwereke inshuti n'abagenzi n'imisore mbere yari hano yarigize akarengamo ni ukuri bumwe yuko kabaye byafashe inzira ndabinginze ariko kukunywera turakunywera kuko twaje tuzihuta twaje tugira tuti nubwo mudusaba kuzinduka tuvoma nidusabye gusenya ku mugoroba twosenya ku mugoroba ariko icyo twaje kurondera tukibona kandi twashimye ko twarose ariko rero nimutwereke kugira ngo natwe dushobore kwishyira ku kazi kugira ngo abagore gira ko bafashe nibanca amande hano iyo mpunde ivuye he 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 iyo bamuko iyo mpunde ivuye he iyo mpunde igiye he
J'ai commencé ma vie sans toi, je vais pas terminer sans toi. On se quitte pour se retrouver et ça recommence à chaque fois. Y'a pas de seconde chance avec toi, moi j'ai trop parlé. Des petits caprices tout le temps que j'ai pris sur moi. Elle se rappelle de chaque seconde, des premiers rendez-vous qu'on se faisait en zoom. Elle dit que je fais l'effet d'une bombe, elle est prête à me suivre même dans ma tombe. Me parle pas d'amour dans ma vie, j'ai trop donné. J'ai le cœur trop dur pour ça, faut me pardonner. Et dans sa tête c'est cafou, cafou. Va pas plus loin, ton cœur c'est moi et c'est tout, c'est tout. Tes copines me regardent trop chelou, chelou. De haut en bas, comme un pas de danse de catou, catou. On cherche à nous barrer la route. Écouter les gens c'est douloureux. Je veux même pas savoir qui te parle. C'est moi qui te parle, le couple c'est nous deux. Arrête un peu de vivre pour eux. Trouve un juste milieu. N'écoute pas les gens qui te parlent. Quand c'est moi qui te parle, le couple c'est nous deux. Ah mon bébé, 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 ah mon bébé. Ah mon bébé, ah mon bébé, ah mon bébé, ah mon bébé, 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 ah mon bébé. Tout se passe mieux, commence d'abord par grandir. Tu poses les mêmes questions 100 fois, ça va mal finir. Si t'écoutes tout le monde, nous deux, ça va pas durer. C'est toi qui vas donner la force à nos ennemis. Dans toutes les bouches, c'est d'ajou, d'ajou. Tu n'as pas compris que là-bas c'est tous des jaloux, jaloux. Les gens qui passent sont partout, partout. De gauche à droite comme un pas de danse de chat, danse de chat. Atumukeze kuko wagiye usaba kandi koko wasabye wasabishije rero batubwiye uti yamara nubwo muzimana nubwo musasira ariko sinatewe cyane icyo natewe nuko mutwereka ingabire rero niyo twari babyarijemo ntawe ko yegereye umugenzi mbere na mbere ndagumana kuko urabona kugira ngo tubare umukwe mu maso yagoye baguma turaba hasi ariko ubu turashobora kuraba umukwe kuko twazaniye ingabire tumwegereje ingabire hafi kandi turabona ko akamwenyuye kariko atweretse n'ibindi birori bidasanzwe ushize ko sinovuga muri parati barayishyira ku nka ariko atweretse ikimenyetso cy'urukundo rero mugenzi kamushimira ndagukeza mbese n'abo mwagendanye n'abasangwa bari hano twese turabakeje rero kugira ngo bihuta cyane twabwiye ko tugira turazimana yakazimana ndetse n'akuki tugashirwa kugira ngo umwanya rero twari twazimana ibyo tuzimana ariko turizeye ko umwanya yabitsaho umuntu aza gutsindagiza kuki ako kuki rero musabe abari mu kigega bikanabukane kugira ngo bashikire mudushimire kandi nanone ubu uko twabivuze ubu twabaye umuryango umwe abasanga bari hano abashyitsi bagendanye bose ubu turabana mu maso turabana byiza babishimiye rero De gauche à droite comme un pas de danse de chabou, chabou. On cherche à nous barrer la route. Écouter les gens c'est douloureux. Je veux même pas savoir qui te parle. C'est moi qui te parle. C'est nous deux. Arrête un peu de vivre. abazindutse basaba muri uyu muryango wa Nkurunziza Ramazan
ni Willy Nyamitwe muri yagomwe mu muryango wacu ashima ko bari wanyu twebwe natwe turanezerewe kuba uno munsi iyo muryango wa Willy Nyamitwe wiramuye kuva mu gitondo ugakoranya abantu bangana uko wazanye kwa Ramazani tugashimira umuryango wa Ramazani utatetereje Willy Nyamitwe kwa kundi abandi bavuga ngo uyu mugeni ntawe bafise ariko turashimira ko kwa Ramazani ko wemeye uyu mugeni kumutanga turabashimiye bimwe biva ku mutima n'ejo abandi bazoza bagana ibirembo byo kwa Ramazani ntavuze ko ari abageni benshi muze mubasabishe mubagabire nk'uko mugabiye abazindutse bagana ibirembo turabashimiye rero ndetse twashimiye uko umwanya kugera naho wari wisigarije ubugatoka sisiganda gasoma nijenye hariho hakuki kukika kajya kuki rero nta n'ahandi turakabona twaba tukabona muri izi manza nicyo kimenyetso cy'abantu bagabiraniye abageni niko gasubira kandi kagatsimbataza n'ubwo bumwe rero turakengurukiye cyane cyane uwazindutse aganira irembo tugasubira tukakengurukira uwabakiriye ndetse n'ikibanza yabakiriyemo tugira amahoro nagomba nsabe dukomera amashyi cyane umuryango wa Ramazani murakoze cyane nagomba kandi twongere dukengurukire umuryango wa Willy Nyamitwe mwavuze ko ativuze burya nta muntu yivuga aho bamuzi nibaza ko turi abashyitsi twaje aho batuzi rero iyi miryango ibiri bamwe bagavye abandi bagabiwe ni ukuri byose byagenze neza mu miryango yose nari nabonye umusore wacu kare ntiyaramerewe neza ariko hashikiye hano nabonye byatanguye kumwenyura nawe nyene reka tumukomere amashyi kuko ari babiri bakoze igikorwa cyo guhuza imiryango namba twicaye ngaha namba amajambo yahanehanye ni ukubera iyi misore n'uyu mwigeme babyifashemo neza hanyuma baravuga ati imiryango reka ije hamwe reka rero dukenguruke tugire dushima bivuye ku mutima murazi ko hari izindi manza zimirije hanyuma mutureke tugende kugira tuze tugaruke vuba cyane mu maguru mashi hanyuma tubandanye izindi manza zikurikira tugire Kristo abashoboye kudufasha mukadushyikiza amajambo meza amajambo y'iteka doshe mukanadutera intege rero turabashimiye bivuye ku mutima dusubira kubakeza kuko mwabasabye beza twabasabishije benda neza ko mubivuze uti ego tubafatiye karekare nifuza ko aho mwazengutse muca hirya no hino inzuzi n'imyonga mwagiye murajabuka n'ishishiro mwari mufise kugira ngo musubire inyuma hakiri kare ahaciye ishishiro muhacisha impundu mubabwira ko mwagabanye reka rero abari
abari ku irembo kugira ngo bategure amagara hanyuma mugende mutuyaga neza kandi abasanga basigaye hano imiryango ikoranye twababonye mwatubonye kugira ngo tumenye yuko kuva uyu munsi tubaye imiryango twarwanye hanyuma ibikurikira dusabe abana bwira byose zihezagire tugire amahoro dusabe umukozi w'Imana asubire kandi azaguruke abashe ibiganza by'Imana kugira ngo mugendane n'Imana. Murakoze. Umwami wacu Yesu Kristo turetse kugushimira urubanza rwacu rugenze neza abantu bawe bagiye barayaga bashyira hamwe ndetse ibyo byose bagiye baravugana imbere yawe bari kumwe nabo ndetse aribo barongoye kugira ngo mu majambo bavuga databuja ngo bahuze muri byose byabaye byiza kandi nta na kimwe wakoze cyabaye kibi byose byabaye byiza Mana twakubaha none tugiye guhaguruka kugira ngo databuja usubire twaje tuva hanyuma wowe nyine wewe usubira kandi kubandanya urubanza byose tuzisoba ko yawe bishingiza yawe Yesu Mwami wacu amen. J'ai commencé ma vie sans toi, je vais pas terminer sans toi. On se quitte pour se retrouver et ça recommence à chaque fois. Y'a pas de seconde chance avec toi, moi j'ai trop parlé. Des petits caprices tout le temps que j'ai pris sur moi. Elle se rappelle de chaque seconde, des premiers rendez-vous qu'on se faisait en zoom. Elle dit que je fais l'effet d'une bombe, elle est prête à me suivre même dans ma tombe. Mais parle pas d'amour dans ma vie, j'ai trop donné. J'ai le cœur trop dur pour ça, faut me pardonner. Et dans sa tête c'est cafou, cafou.